Relatóriu Kámara das Kontas ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2014 hatudu, governu halo pagamentu ba projetu balun la iha kontratu no la iha transparénsia kona-ba reseita. Iha plenária segunda ne'e, Parlamentu Nasionál halo apresiasaun ba relatóriu ezekusaun Konta Jerál Orsamentu Jerál Estadu 2024. Iha relatóriu Kámara de Kontas ba OJE 2024 hatudu, governu selu projetu balun la iha kontratu, ho kustu hamutuk millaun 11, no Autoridade Nasionál Petróleu la fó informasaun kona-ba reseita sira ne'ebé instituisaun hetan iha tinan 2024. Hafoin halo análize ho kuidadu, ami haree katak loos duni, governu ida-ne'e desrespeitu ba transparénsia orsamentál no la iha integridade ba informasaun. Tanbasá ami dehan nune'e? Primeiru, liga ho falta de transparénsia no auzénsia informasaun. Análize ba Konta Jerál Estadu 2024 revela preokupasaun séria ne'ebé hatudu momoos falta de transparénsia no auzénsia ka la iha informasaun kompleta. Partikularmente, wainhira refere ba não konsolidasaun adekuada das receitas da ANPM, Autoridade Nacional Petróleo e Minerais. Husu nafatin governu atu kontinua servisu hamutuk ho Kámara de Kontas, hodi implementa rekomendasaun sira ne'ebé mak seidauk hotu, hodi asegura katak osan povu nian gasta ho efisiénsia no responsabilidade. Hatán ba relatóriu ne'e, Ministra Finansas no Ministériu Obras Públikas esplika, Autoridade Nasionál Petróleu la aprezenta reseita, tanba instituisaun ne'e foin utiliza sistema finanseira. No governante na'in-rua ne'e afirma katak pagamentu ba projetu hamutuk millaun 11 iha kontratu. Jadi, mínimu rua ne'ebé ba ha'u entende mós katak ne'ebé ba ka la utiliza sistema jestaun finanseira ne'ebé ita iha. Ida ba ANP, no mós ANM. Iha 2023, ANP foin primeira vez utiliza sistema GRP. Hanesan mós ho RAEOA, ha'u hanoin RAEOA foin utiliza sistema antes, komesa kedas 2014, RAEOA foin utiliza fila fali sistema GRP iha 2022, kuandu la sala. 2022. Tanba ne'e kuandu ita haree relatóriu Kámara de Kontas iha 2022 nian, barak mós ko'alia kona-ba rekomendasoens ne'ebé ba ko'alia kona-ba RAEOA nian. Tanba ne'e ha'u hanoin ba ANM, ami sei nafatin esforsu para atu nune'e entidade tomak ne'ebé ba ka tenke uza sistema jestaun finanseira, no mós standar ida para atu bele halo relatóriu kontas nian. Entaun, ho hamutuk kuaze 11, kuaze 17 projetus ne'ebé mak ita konsege halo ona kontratu, balu hahú ona pagamentu, iha balu ita selu de'it progresu, maibé barak mós husi parte Obras Públikas nian ami labele simu, mezmu ke sira-nia progresu liu husi kuaze 10%, hanesan, por ezemplu, estrada balu ita haree dehan ladún prioridade ka ladún iha benefísiu, ita tenke konkorda malu para lalika kontinua. Entaun, ida-ne'e maka, maibé la iha dehan, la iha projetu ida dehan selu sein kontratu ne'e, ha'u hanoin sei la akontese tanba ita la iha kontratu, ita sei labele halo CPV, la iha CPV, sei la halo, ita sei labele halo PO, i se la iha PO, ita labele halo pagamentu. Ne'e ita-nia sistema mak hanesan ne'e. Relatóriu Konta Jerál Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024, Parlamentu Nasionál aprova ho votu a favór 41, kontra zero no abstensaun 19. Romualdo Neves, Adriano Verdial, GMN.